Tin hopi hende eifonan ta pinta sierto taksistanan, mi ta hopi bia mi ta sinti ku e ta manera un generalisashon, taksista ta wòrdu pintá hopi negatif, no? Pero pa mi e punto di salida ta gewoon hopi simpel. Ayer mi a keda lanta te 3 or di madrugada ta pasa dor di tur e lei, e Landsverordening Personenvervoer ku minister traha kuné, e Landsbesluit Personenvervoer i e Landsbesluit Commissie Personenvervoer. I eigenlijk lokual e minister ta hinkando den su maneho eigenlijk ta kontra e lei, pasobra si bo ke kambia lokual lokual e ta proponé den e maneho bo tin ku bai Staten. Dus e ta mustra komo si fuera ku e minister ke baila parlamento rònt. E e awor akinan tur hende ta den reses, dus mi ta kere e a us'é komo un oportunidat tambe, pasobra minister presidente no t'ei. Mi no ta kere ku si minister presidente ta t'ei e lo a wanta e situashon aki. Lokual mi ta haya hopi desapunto ta mep, unda mep a keda. Dangui Oduber, Minister Turismo, bo tin bo taksistanan kinan ku ta e proménan ku ta wak e turista ora e drenta i e últimonan ku ta dispidí di turistanan i e no t'ei. Mi ta spera ku Gerlin Cruz a logra, ayera mi mes a tuma kontakto ku algun parlamentario, ma a logra haya Miguel, ma a logra haya Mike Dowers afó, ku nan por firma e oproeping pa yama e reunion mas urgente ku ta posibel i bo sa na final di dia importante ta dialogo pasobra awe e 2 ora i mei eiden i mi ta sinti nada no a wòrdu lográ. Anto e tema e diskushon mester tabata riba dikon kiko ta e spoedeisend belang di e minister diripiente awo, dikon e minister no ta kambia e lei i un otro punto importante no fara e 2 dianan aki ku mi ta sintando òf kombersando ku algun di e taksistanan. Tin hopi otro tema mas importante ku e tema aki. Tin taksistanan ku no tin un vangnet. Si nan no traha nan no ta kobra. E preis di inflashon, preis di gasolin, preis di nan outo, preis di seguro, tur kos a subi. Dus en bes di tackle e issuesnan ei pa bisa bo sa laat mi buska draagvlak paso kòrda no, e minister a skibi ayera ku ta un minoria. Pero no ta un minoria, ta tur e taksi sentralnan ta kinan awe. Tur e independientenan tambe paso nan no ta mee eens ku e maneho. I mi ta pensa un Ami ta haya minister tuma honor na su mes y e bay cas. Mi ta kere esaki gewoonweg awa pasa hariña ta hopi biaha minister ta hunga un wega arogante y mi ta spera di berdad cu parlamento por tene su mandatario responsabel pa esaki. Bo ta wak e e taxistanan ta den un incertidumbre innecesario, innecesario y nos ta propone wak e pa mi como politico cu e tema aki e central pa mi ta e posicion di e taxista y e hulpchauffeurnan. Dus esey lo ta algo si mi haya oportunidad cu mi lo ke traha riba dje. E leinan di derecho sosial ku ta falta, no tin protekshon pa e taksistanan. Esei mester tabata e punto kardinal di e minister. No bin usa un maneho unda bo ta menasá taksistanan ku bo ke kita vergunning. Anto e úniko konklushon ku mi ke saka ta nos ta 11 luna promé ku elekshon, ken bo a primintí vergunning di taksi pa garantisá bo votonan? Esei ta algu i mi ta spera Aruba wak esaki, no wak e solamente komo un lucha kontra e taksistanan, wak e komo un lucha pa ful pueblo, pasobra e penshonadonan tambe ta den e mesun situashon. Nos tin ku para huntu i mi ta spera ku pa e taksistanan lo por bin un solushon mas pronto ku ta posibel i ku parlamento hasi su trabou. Boso a wòrdu votá pa representá pueblo. E taksistanan ta pagando 33.3% di nan entrada tur luna na impuesto. Esaki ta un falta di rèspèt. No tin otro palabra pa kategoris'é. E un palabra ku mi tin pa Ursula Arendsa, mi no ta un sikólogo, Farah, pero tin un palabra ku ta yama megalomaan. Esei ta un hende ora bo ta pensa ku bo ta riba, ku abo ta Dios i bo no ta. Pasobra ta pueblo a botá bo einan i mi ta spera e siguiente elekshon pueblo mand'é kas. Pasobra ami sigur lo no kier un mandatario asina representá mi interes. Wak, lokual mi sa ta ku aña pasá den e tratamentu di e presupuesto, Kamperveen a presentá un moshon. Anto e moshon tabata eigenlijk delineá algun kambionan den lei, algun kambionan den maneho ku nan lo kier a perkurá ku tin mas igualdat. Anto esei, di esei tur e parlamentarionan a vota kontra ku esepshon di kuatro. Gerlino a vota kontra e moshon, Dowers, Mervin i Mike Eman. Dus na mi punto di bista tin at least minimo tres parlamentario ku por yama e reunion i lokual awe a wòrdu bisá tambe ta den e komishon nunka e taksistanan a wòrdu yamá. Dus bo tin un reunion, bo tin un komishon den parlamento bo mester yama e taksi sentralnan papia ku nan, esei nunka a sosodé. Dus ni den parlamento ni den gobièrnu ku mi no ta kòrda te awo e taksi sentralnan nunka a wòrdu yamá pa dialogá na mesa i presentá nan preokupashonnan dilanti. Dus mi ta spera den Staten, zomerreces ku mi ta kaba 18, si no ta si mi no ta kiboká, i ku nan por yama e reunion met spoed, pasobra e ta urgente.